zangmisera, nali ngarumsangmira. Luiwui timrawolila phaninglu, lui maleivatla mashirai. Chithālala Solomon ana makhangavai kachon ngavai, pharifulu wungramwui ngalei, kala khamashung khangarong chi pharifulu, Prohona hānga, nali ngarumsangmisera, nali ngarumsangmira, nali ngarumsangmisera, nali ngarumsangmira. Jishuwui wungram tekhamatei pam, yaoshim chili ungzangmilu. Makhavātala chimira chi, sinā lupā sāri paida, pharifulu wungramwui ngalei, kala khamashung khangarong chi pharifulu, Prohona hānga, nali ngarumsangmisera, nali ngarumsangmira, nali ngarumsangmisera, nali ngarumsangmira. 145. Shimānkahaibing khipā longkhala, yanglu nali phākida rārāli, nali huikida aja rārāli, ali samphangkhavai vāngaroklu. Leikashi eina, chikhami eina, nganālu nali. kahai tuina ngatangmida mathiluilākmara. Leikashi eina, chukhami eina, nganālu nali aja holi. Leikashi eina, chukhami eina, leishida holi ili rālu. Khamashung pongli kharā zangmilu, apong chi khamong chi Jishulāka. Jishu yaokahom khamashungana, khangazana nathum rāzangmilu. Leikashi eina, chukhami eina, nganālu nali aja holi. Leikashi eina, chukhami eina, leishida holi ili rālu. Aja ngazinwui khokharum hi sokhami pomi khavai khayāshi kapaiya Reverend Ephraim Shaizali request sādalei. Seihā hi ana sāmihaora, haokaphokki seihā. Seihā sāsa. Kharinga Varivara, nali khorum khavai, nawui tui nganā khavai, nawui kathara shimli chānrā kahaiya nawui rao, nawui naongarā, shiva shivā saikorali nana kasomilu. Arui ngayā nawui raona, nawui pheipāng sāda, nawui mik khanā sāda, nawui khamor malei sāda, nawui tui sharuk sākida khalei, nawui ngatangkhamiwui chānpao shākhi sākida khaleili Proho nana ngasomida, ngayurmida, ithum saikora manglāwui kathai rikachang, katho kachir samkaphanga atam ngasāmilu da, saikora ithumli ngatangkhami Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Varivarawui tuina hithāda hānghai. Samphangpailakha Proholi phālu, nganailakha ali ngakaolu. Arui ngayā hina khanaowa atamna, leikashiya campers bing, kala leikashiya avāvabing, ngasotnaobing, nathum rāzangkahai saikorali sokhami atam sāranu, ishiwui program hi mathang mathang zatda mamanda lei ko. Aruila, athang hāngkahai thāda, nawui wui yāli pamda khaleipa chili, nathumla khayang, nawui wui yāli pamda khaleibing chili, cho sokhami atam sālu da, salām sākhuiserlu cho. Sokhami atam sālu, Varivarawui tui ningsanglāk eina nganākhuilu da, sākhuiserlu cho. Cho, ningshire. Arui ngayā hila, khanaowa, ithumwui atamwui hila, ithumwui matuime, Varivarawui tui kaphā, chānpao kaphā chi, ishimwui khayāshi khangayiya Reverend Doctor Mathanmi, ana atam chi khuimiluishitra. Ajawui, ithumwui ngayāwui service hi, ina mathang mathang eina, kathā mameida zatda khalei chi chi, kateokha pāda mikai. Arui hili, Halang Christian Youth Society wui chairman na atam khuira, kala chiwui thili, ajava vote of thanks la leira, Bijoy Kharing, ana khuimira vote of thanks chi, kala chi kupkahaiwui thili, special number, Lakisan Chamroy eina leira, ajava special number la tarākha leiki jida ve. Lakisan Chamroyna special number kupkahaiwui thili testimony hi Shinminao Maza ana khuimira. Laga chiwui thili special number leiluida khaleina wo. Chili Sunday school team, ishi Sunday school team na ashina special number khamathā ngarānhaida lei jiwa. Chieina ashina chi ngarānmira. Laga chi kupkahaiwui thili Bible pāmi Shaingambam Vashi ana atam chi Bible chi pāmira. Kala chiwui thili special number hi ishi leaders bingna laga, yo, Varivarāwui paokaphā hili ithumla sharuk zangra kho da laa eina ithumnala tamkhuilaga, ishinala, leaders bingnala, music team bingnala da, ishinala special number mikida ngarānhaida lei. Kala special number sāda mikahaiwui thili, ishiwui Reverend Doctor Mathanmina awui atam chi khuimira. Kala kupkasangwui seihāla pāngshonda ana phonda kupsangmihaora. Da hi, arui ithumwui ngazinwui program hi sākhavai kachungkha leida khalei, kala hithāda zattākida leida lei kho. Arui hi Halangwui Christian Youth Society wui chairman li atam mida lei, kala chiwui mathangzangli vote of thanks Bijoy Kharingna atam chi rākhuimiranu. CYS wui chairman iniwuili kateokha adjustment sālaga ipāna reihaokahai da, ina reikahaina. Achuva atam zanglala thāda zanghaosei, kala khangla khanghaosei last day na. Arui, ngazin atam hili thāda ishi Halang Christian Youth Society wui shong eina machithit kapai, kala masākapai, mahāngphalungkha masākapai leikahai chiwui vang, ishi aman kayākha saksālala, ishi camp director khani kala Thanmi athumbingna atam, athumli atam pokhuilaga, TCD team lila adjustment sālaga ishi khuilāk haokahai da, polaga mayākhami chiwui vang, rithuida nathumlila ningshida leiya. Varivarāli ningshiya. Achonthang dated 5th of Jan, till date, till now, arui rāshungda, Varivarāna ithumli ngayur rāmikahai chiwui vang, rimeikapta ithum saikorana Varivarāli masotmisei kala khayā chi awui wungram haksang reisang khavai ngasālākranu. Ishiwui aja camp rungda khalei hi, ishiwui vanga one of the turning point yang, cornerstone akha ngasai da khuingai. Ithumwuili makakashung khavāt kayākha leisālala, chiva chi khayam mailaga kupsang kahai, kala aja rāshungda kupsang kahai chiwui vang, rimeikapta chi, thāda ithumwui kathānabinglila ningkashi mingaida lei. Rimeithuida, ina points tarākha leida lei mahāngtāranglakha, rimeithuida ithumwui khayāshi kapaiya, Reverend Doctor Mathanmi Zimik, Senior Pastor, DCD. Nali ningshi kachangkhat haira kho kaji hi, sir akshida hāngluishitda lei kho. Aja Halang yaonao hiyākha church wuida rāzangda khalei hi, ithumwui langso khavai maningla, nawui langso khavai maningla, kha Varivarāna ithumli ngasomida, na kazang eina, na ungra kaji eina, Varivarāli masotmilaga mi hiyākha puiding eina, kala church TCD wui team unglākra kaji pao shālaga hiyākha rāngaraida khalei hi, kala rāzangda khalei theilaga, kachangkhat sir nali ningshida lei kho. Kala TCD wui team members saikorali ningkashi latluida hāngluishit haoga. Ithumwui alungli miscommunication or kind of a communication gap hi leisālala, khavātpa chi katonga khailaga Delhi wui eina paiunglaga Halangwui vangna da, Halangwui manglārinwui vangna da nathumna chiyākha malung ringlaga ungmi kahai chi theilaga, Varivarāna nashi team lila kachangkhat somilākranu. Kala nathum kazat kakar pam kachida, nathumna Varivarāwui instrument, Varivarāna nathumli instrument akha shichinmilaga, nathum kazat kakar pam kachida, manglā huikakhuiya instrument ngasālākranu kaji hi TCD team li ningkashi mida leiya. Chiwui alungli ishiwui director khani, nanilila kachangkhat ningshi haira kho. Kasik kasā kayākha khangsālala, kapi kapam kayākha inconvenience leisālala, school chili campers bingli, house leader bingli, hiva ini yangsang marānna da chili ngasopammilaga, chili ngasopimilaga, kasak katonga chi hāngsanglaga, yangsangmilaga, camp hi kupsang khami chiwui vang nanili kachangkhat ningshi haira kho. Nanina sāvākida khalei saikora chi Varivarāna nanili makhatlākla sokhami chi tāshungmiranu kaji hila nanili hāngchiphunda lei Halang Baptist Church wui Christian Youth Society wui on behalf eina. Kala ithumwui leishi khamataiva ngarā, Singspiration team, nathumlila ningshi kachangkhatta leiya. iwui ina khareli theimasui kahai ngasotnao sera chieina iva athumli free sālāk eina ngahānkahaina. Kha athumnala kashi masāmada khui. Ithumwui kateokha adjustment li sāngaroklaga, nathumpana aja hi fill in the blank thāda fill sāmilaga, hili rāmilaga, nathumna kachangkhat Varivarali, Varivarawui tui hi, tuimang eina shākhi masāla, lāsak eina, seihāsak eina rāngachonmi kahai hi theilaga kachangkhat shokrada khaleiya, aja campers saikora hi nathumli mirinli da phaningungra khuivang khala jilaga, aja athumwui mirinli turning point, cornerstone hi, nathumwui eina haokaphokna kala athumwui mirin khangachei hi, nathumwui eina haokaphokna kaji hi phaningunglaga zatvāranu kaji hāngngai, kala nathum saikorali ningshilāk haira kho, Miss Phapha eina Miss Rinchuimi, kala alungli pampa chila iwui ngasotnaona, Ngalayom Makang yang, kasāngkha matheila thāda aja rākatheina, ningshi kachangkhat haira, nathumwui presence chi kachangkhat ringphāya kaji hāngngaida leiya. Kala ithumwui house leader bing kachangkhat vaishi, kha wuklungwui ningkashi chi nathumpali makahāngla masāpai kaji. Ishi ojā ngarābingliva shimnaoli, shimchunli sangailaga athumliva thāda sangmi kahaina. Athumliva okay jaosei, amei mayonmiva yaronnaona ava khangtheilāka khikha mathāmana. Kha thālala house leader bingna aja campers bingli ngasopamlaga ithumnaobing hi kayākha mathā, kayākha chakshi, kayākha tampai, kayākha hāngshi khala kaji nathumla theiser haira, kha thālala nathumli, nathumna athumwui khavāt chili chipuimilaga, nathumna athumli ngayā kachida yangsangmilaga, camp hi chingri eina kupsang khami chiwui vang, house leader bing nathum saikora ningshida lei kho. Amingla mathālāk eina matheingarokrangai, or kachi, khikhu eina kharā khala chila matheirangai, kha thālala ithum achungyava theikhuilāksei. Nathumwui seihā kasā, rāzang thangwui eina Halang Baptist Church wui alung hili zanglaga nathumna seihā sāmathāmi kahai, Halang ramwui vang seihā sāmi kahai, campers bingwui vang seihā sāmi kahai kachangkhat sāman chiva Varivarana nathumli miranu, kala nathumli akhamang hāngchiphunngaiya. Hanunghai sālala kachangkhat campers bingli, iwui campers na da mamalaihaila atam pung chida contact leimilaga athumwui manglārin shongfa chili nathumnala Jishu miluishitlu kaji hi CYS wui on behalf einala poda leiya. Kathakta taokei, ina hi hāngmamanlaga iramli, iramnao, ayarli leida khaleibing saikorali ningshi. Ot katonga hi athumwui seihā sak mazangsāni kaja, athumwui sinā lupā lan mazangsāni kaja, ithumwui aja hi in vain yang, khikha maungtāmara. Kha athumna seihā sākhami, athumna lan ngachonkhami chiwui mangā eina ungkatālāka. Kala amei mayonmi long, iramli, iramnao mei sālala ina akha khani hānghaokei, Rinsit long, Rinsit ina ningkashi kachungkha mingaiya. Rinsitna Delhi li ishi chairman li contact sākhaleoda ana hāngkahai, ana seihā sāmiphok kahai, ana awui phei sinā lupā lan zanglaga ngathummiphok kahai hi kachangkhat athumwui seihā sākhami, kala TCD team na athumli ngarumlaga update sāmamanlaga, seihā sārāmamanlaga, camp hi ungshunglaga kupkasang samkaphangna kaji hi, hivang hila ithumna shitsangda Rinsitlila ningkashi kala TCD team la ningkashi miluishitda leiya chiwui chili phonda. Mahāngsei jiakha masākapai, thāda kakhangmi phalunghaolu. Ishi kitchen department yang. Oh, akhashi, sorry, malaikhai. Ishiwui Sunday school ojā ngarābing. Kachangkhat nathumwui ot hi kapai maningmakho. Ila gaharnaona, nao akha leiya, kha thālala ili nathumpana manmeikharda lei. Iva yaothui zatshonmana kha nathumpava. Ina athang chi list kakhuili zangyanglaga Miss ngarābingwui patient khalei chang chi, Miss bingna ngakuida khalei chang chi zanglaga ila step akhava tamkhuida lei kaji hāngngaida lei. Kala avāvabingna nathumli main sālāk eina naoshinaobing, Halang naoshinaobingli tamkhami chiwui vang, avāvabingna nathumli kachangkhat appreciation hi milākda lei. Kala iram naoshinaobing nathumli mamalailākmara kaji athumnala hānglākda lei kho. Naniwui technique chi ishi zatkhavāliva, further step pāliva, ishila nashiwui thāda tamkhuilaga zatvākhavai sāra kaji hi, ishila arui, ishi committees kala CYS wui executive bing khararnaobing ithum ngasanlaga athumwui thāda sāsei kaji hi hānglāk haira kho. Ningshi kachangkhat haira, ngalānao sera, yaronnao sera kha, Varivarana nathumli mataimeida, strong sāmeida shichinlaga zatvāki kajipāliva, naoshinao tarākhala manglā huikhuilaga, naniwui katam kashuranu kasā khavā kachivali sokhami sāranu kaji hi, HYS wui on behalf eina nanila hāngchiphunda, nathum katongalila, nashi team lila hāngchiphunda lei kaji hi, yuida hāngluishitda leiya. Iramwui Women Society bing, kachangkhat CYS bingna hi sāmilu, ava ngarā kaji atam tharan angkai machilākmana. Khi mamei sākhavai leikhala, sāra, pira da, sālākra da nganingkāmilaga, chili rāpisanglaga, Ngayā kathum thang hi, ngayā mati thang hi, zātham, ngathor ngazin, ithum campers bing saikorali, awuk makhong khavai, chā atamli ranu, phākazā atamli ranu, mathālāk eina handle sāmida khalei saikora, kala aja camp success sāda khalei athumwui einana kaji hi ithum mamalaisei kala kitchenli pamsālala, Halang Women Society nashi katongali sokhami chi atam phung chi tāshungmiranu, nashiwui camp kharā atam tharan HCYS na singmilākra kaji hi HCYS wui chairman nala athang hānghaira. Chieina hāngchiphunda lei. Donors, cash eina in kind. Cash li rāmi kahaiya, kala ila hiwui hili manglāwui phazat hili, manglā huikhuili iwui sharukla zanga da, sinā lupā lan eina rāmi kahai, kala ava avābingna khaleilei chi khuishoklaga, mavao kaphāli, thāda, mahāng kaphā thāda, ava avābingna khuirāmilaga, aja puiting eina camp kakuplila mashairala leida khalei kachangkhat ningshihaira kho, Varivarana nawui yāmgui, nawui pāngsin, nana sāki kaji ot manga saikora chi nathumlila somiranu. Ayarli kapam iramnaobing saikorali akhashimang inform sāngaiya kala ningkashi hi mingailākhaowa. Khiwuivang khala jilakha athang ina kahāng thāda camp success sāda khalei athumwui vang einana, kala athumlila kachangkhat ningshihaira kaji hi hāngchiphunda leiya. Mataimeikapta aja camp hili rākazanga iwui akatongarā, azarvungarā, campers bing. Date 5, date 4 ngayā shong chi ithum pamngarumlaga campers marāni ka da khangachee leilaga ithum hi Vareli seihā sāmamān sālala ningkhalum hi marārarthumana. Campers hi turn up kayā sāningli da. Ina date 5 thang chi iwui ngasotnao ithum pamngarumlaga ming rāzan chieina last liva, as mi hi hiyākha turn up sālaga rāka chieina, as ara makhuiluisei, cease sāhaosei, close sāmihaosei da kahāng chi ningyāng ungnālaga Varivarali masotmingaiya, kala ishi chairman, ishi CYS, ishi committee bing kachangkhat ringphāya. Aja camp hi nathumwui vangna, nathumwui shongfa mashāmei khavaina, nathumna rāzanghai camp hi athei khamathei ngasāda lei, kala nathumwui mirinlila somiranu, nathum marāsāni kaja camp hi hithāda maleisāmara, kala camp hi maphungmara da, nathum chi phaningtitlaga, camp hi ithumwui vangla mo kaji chi khuimilaga, nathum kharāwui vang ningshihaira kho kaji hāngngaida leiya. Kala ava avābing, naongarāli camp li vāzanglu da, maleilala, leilala, ina sāmira da, pheisā naomilaga, camp rāzang khavai pheisā chi milaga, camp wui fees chi milaga, rāzang khangasaka, seihā sak eina ngachon kahai ava avā nathumlila, thāda sokhami tāshungmiranu. Ishiwui school headmaster, ishiwui junior high school wui headmaster Ojā Reo, nalila kachangkhat ningshihaira, atam pung chida khangakao tharan, thāda phone masākaphāli yangda ngarai, khangarai kapam thāda, nawui chābi, nawui school, nawui campus, ithumli free eina shichin khami chiwui, shichin khangasak chiwui vang nalila ningshi kachangkhatta leiya. Ithumwui HPCMS wui principal Sir Pamsolila ningkashi tarākha mida leiya. Khikhakha kasak khavāt chikhawui khanukli sāhaokida, anytime ana thāda shomilaga open eina leilaga, any kind of work li ana shichin ngasaklaga singkhangasak chiwui vang kachangkhat ishi school lila sokhami mataimeida tāshungmiranu, kala nawui tunglila sokhami tāshungmiranu chi hāngngaida leiya. Achonthang ishi Ukhrulli kākahai, kakāli transportation li free eina makhuilākla zatmi kahaiya gari kasinga, gari mapu nathum saikorali ningshida leiya. System operator aja camp hi mathālāk eina, kala iramwui operator pawui maramli kateokha ina hānghaoga. Ajaishun hi kachangkhat a hiva sināna. Iramnaliva, iram church na singkhareo nganao kahai thāda, yang iram tui thā, Tangkhul tui thāla thāda singnganao kahai aliva. Kajiwui mong eina, aliva hili rālu, hili rālu, hili rālu. Achonthang ashi madam li hāngja, as, ungphā kazā atamla masamphangmana, ajaishun kachangkhat nali ningshida lei kho. Hili chilala ot kateonao sālala, hili chila arui arui ngalāngda changes khuikharā chili ana phat, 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 phat sākhami chi kachangkhat, ningshi kachangkhat ei, ajaishun nali kala CYS na mamalairarmara kaji hila hāngchiphunda leiya. Halang Shanao Long, ithumna request kasā atam tharan nashiwui khamong shomilaga ot katonga shichin khangasak chiwui vangla ningshida leiya. Halang ramli lei, Halang ramwui awunga kala VA binglila ningshida leiya. Aja youth hi ithumwui vangna da, ot katonga shichin khangasak chiwui vang nathumlila sokhami mataisangmeiranu. Kala ithumwui aja kapi kapamli tara, ngayā shongla, ngashun shongla, ngathor shongla tara mavātla leikasā chi khipāwui vang eina khala jiakha, ishi lineman wui vang einana. Lineman na mathālāk eina khayei mikahaina. Ithumli kala ramli rāda khaleiya ngasotnaobing, ayarli rāda khalei ngasotnaobingli thāda mavātlākla shichinranu da ramnaobingna adjust sālaga khami chiwui vangla nashilila ningshi kachangkhatta leiya. Kitchen department yaronnaobing kachungkha rāpisang kahaina, athumlila mataikhamei sokhami tāshungmiranu, nathumlila ningshihaira. Kala ithumwui sām hi, aja ithumna zālaga ringphāda khalei sām hi, Surrender, amei Surrender Luikhorshina sangkhamina, ashi family na mathāhailākla, ringphālāk eina chigatmilaga camp hi 50 tins, iram tui thākha kachon khani, 50 tins chigat khamina, ashilila ningkashi kachungkha sāmida lei, kala Varivarana ashili mataikhamei sokhami tāshungmiranu. Kala chi takkhavai chi, Mister Ungkhalek Zingyona free eina 50 tins ana takmi kahaina. Khikha thaola makhuilākla ana takmi kahaina. Mister Ungkhalek nalila ningkashi kachungkha mida lei. Chunga ishiwui hi, kathāla please eina patience sāmi, koprāda lei, points khanimang vātda lei, machithitngaithura. Amei ishiwui Ojā Sangreishoshi family la ningkashi kachungkha mida lei kho. Achonthang couples wui meeting chili nashina sāmi kahai refreshment chi ishi CYS campers bingla chithāda mashaimana. Chiwuivang ishi jealous kāi. Kathāla na ningshi kachangkhat lei, avā avāli penlāk eina sākhami chiwui vang. Rinyaphi Zingyo, nalila ningshi kachangkhatta lei, ithumwui khayāshi kapai senior pastor li, nana tuntun shanshan ngathor ngazin, thāda ali awui khavāt katonga yangsangkhami chiwui vang, nali ningshi kachangkhat lei. Madam Linda, ithumna machithit kapai, ithumwui local pastor wui apreiva Madam Linda Saizalila ningshi kachangkhat lei. Committee li zangai, kathālala kitchen li ana pamkhong akha chili pamkha mangathula ngathor ngazin ngayā thāda chili pamkasā chi theilaga madam kachangkhat na hiva thāda ithumwui inspiration na da hāngngaida lei, ningshi kachangkhat haira. Kala khanaowa sāda aja ithumwui ayarwui eina ngasotnao rāda khaleibingli simzun sāmida khaleiya iramnaobing saikorali mataikhameiya sokhami tāshungmiranu, nathum khalei vang eina atam pung chida ithum program katonga success kasāna kaji hi hāngchiphunda leiya. Ishi aja atam khuipamhaora, chieina kachangkhat ningshi kachangkhat haira kho kaji hi, ishi HCYS kala committee wui side eina nathum saikorali latluida hāngchiphunda leiya. Ringphāna haida hānglui, hānglui jikahaina. Ara ishiwui chairman na ningkashi zaknao sāda, pānglānnao kateonaomang mingaida lei, ana atam kharā khuimiranu cho. Nganinglui, nganinglui jihaida yaruinala sānpaishina kha kasān masāmilu. Arui ina ishi youth wui shong eina aja camp hili ithumwui Reverend Doctor Mathanmina thānlaga ashiwui Delhi team, kala apam ngatei ngateida ithumwui camp leader sāmida khalei, director sāmida khalei, kala naoshinaobingli ta chishut mikhavai ungda khalei saikorali, thāda ithumwui aja khanaowana sāpapam haokida, ina nathumli kahakka romsangmihaoki kaji lam maningmana, kha khikha maningsālala, arui ithumwui camp li rāngarum kashanglaga ithumwui avāvabing kaikhava, ana khipākhala chang, khipāmeikhala chang chi makatheila zangpapamda lei, chiwui vang, thāda hili ina mingna hoshoklaga, hokashok chitharan nathumnala thāda kānganingmilu kaji hi, mathang mathang kānganingmilu kaji hi hāngkhangaina. Nathumnala kānganingmilaga ithumwui avāvabingnala nathumwui azak chi machutkhuilaga, khanao khanāli shongfa lamtangli samphanglala ithum mashitmeida kala ngahānmei, ngahānngarok khavai kajiwui vang shong eina, thāda nathumlila hokaka, hokaki kaji sāmana. Khare sāda ina mahoshokranglaga ithumwui, ishiwuili khayāshi kapaiya Ojā Ephraim, ithumwui pastor na hili kharā nganingmilaga Ojānala pāngsinkhuimilu kaji hi request kasāna. Khare sāda, Reverend Doctor Mathanmi, Ojā khararnala hi rāshok kashokmihaolu. Kakhaneli, ithumwui mangāli nganingda khaleiya ishiwui Pastor Ephraim Shaiza. Kakathumali Jimmy Raman, Home Missionary TCT. Khamateli Ungmaling R Shimray, Home Missionary TCT. Mayonmi Khaveishang, Home Missionary, DCD. Wanshimchon R Shimray. Yaoreiphi Horam, Sunday School staff. Chieina Miss Phila team nala kapang sing hona. Chiwui thili ishiwui aja sound system singmida khaleiya Mashun Singyo eina Livingstone Horam nala ningkashi eina thāda pāngran kasāmilu ji. Ishiwui pāngran hi eina khangachang sāhaowa, ningshiri. Ningshilāk haira, vote of thanks mikahai, P Joy Kharing kala ishiwui CYS wui chairman, ningshilāk haira. Ara ithumwui hi special number atam leira. Chieina Luckyson Jamroi ana atam hi khuimira. Chiwui thi changli Shinminao Mazana awui testimony sharing hi atam chi khuimira. Atam chi rākhuimipaihaora. Aja zimikhiya ringphāmeikap kaja atam akha ngasai. Ojā khararwui tuili tharon khuilaga mikumowui mirin atazan kajili leilāk khanachong kajiwui laa hi arui alum inina sāra. Tuikhur eina khak eina sāngai, kha kasārnao sāhaida ara khak mavāshungmada, sipu hi eina sāki kajina. Proho ina rāi, yangkharing lala Calvary li khalong ashee chi ili kapheomilu kaji laana, ithumwui khokharum laali 191. Leikhyangzin. Rimeikapta ili huikhamiya Proho Jishu Khristali iwui ringphā masotmida lei. Kakhaneli leikashiya yaokhoma, yaohomshina kala otsak ramabing, hili rāzangkahaiya leikashiya avā avā, ngasotnaobing, achonao mingra, aktuiva panongra, nathum saikorali latluishita iwui ringphā seihā miluishita lei. Arui ina hunakha mirin, iwui mirin khararchan ina Varivarali kathāda samphangkhuikhala kaji hāngngaiya. Ishāva ishāvāli Varivarana somida naongalānao kathum, mayarnao mati da nao shini somiya. Chungchaili ina paishona. Paishonao sāhaokida ina ishāva ishāvāli ngasopam sāi, ishāchon amei ngarāva thāda Ukhrulli apam kateili thāda vātamthuihaowa. Ina ramli ishāva ishāvā mangāli pamkahaiya. Kala paishonao sāda, thāda i nganuilakha ina ishāvana ili phungkhuilaga church every morning town prayer. Church li vā, phungvāla seihā vāsākhuichinga. Ishāvana khuktilaga seihā sākhuilaga, seihā sākhuipaira kajina ilila awui seihā thishung sāka. Chithāda ili thāda train sākahaiya. Kala chithāda rākā mamānlaga ishāvana Sunday school li vāngasakshon jina. Thang kachida vāngasakshonna kala fasting la thanzata. Ishāva arui rāshon every Sunday thāda fasting sāchingfuiya. Chithāda rākā mamānlaga khare atamliva light la thang kachida kharā maningthu, regular sālāk eina kharā maningthu, aja rā akhama marāma kaji vāsāhaolaga TV la katonga shili khalei maningmei, thāda kashāng khareibingna khaleina. Chithāhaokida Sunday school kakā atam hi light kharā atamna. Chithāda rākā mamānlaga ngasotnaona, ajava Sunday school mavāsa, TV vāyanghaosa jiakha, ishāvali la ngacheelaga la vākā, Sunday school la vākāngai. Laga TV la maleithu, laga light la thang kachida marāthuhaokida, TV la vāyangngaihaokida TV ngathumda vāyangthuihao. Laga ngazin shongva shimung kalengna, ishāvana ili kharara kaji khangachee pana. Chieina ishāva kali leikhala da yangzakzaklaga ngathum sāda, thāda room li ungpithuilaga, thāda kadar sā jina ya. Chithāda rākā mamānlaga ngasotnaobingna ili ngasan sāya. Shimnao longna church, kazingram mavākha khipā longna vākazangrakhala sai da ngasan sāya. Chikha i ngasotnaobing thāda Goanao run, Talapnao run, thāda nisha kateonao hi thāda shichin jina. Iva Talapla thāda nisha kaji hi mashichinthua. Church kāshonhao, fasting sāhao, chithāda iwui ninglila ina phāmei, mashungmei da, machuk kasā lāngsolāk eina okthuisāna. Kha Jishu Khristali makhuisangla okthuisai. Chithāda Vareshina da aming mang eina Vareshi, shimkhurli pharāsanghaokida lāngsolāk eina thāda Vareshina da i Vareshi aming chi ngahonlaga okthuisāna. 2013, class 9 kā atamli, iramli Patkai paishina youth camp thāda ungrungmi jina. Chili ngasotnaona vāzangsai jihaoda da vāzanga. Kha chili kazang chi thāda choreography instruction bingli sāda lei chi thāda lumlao eina thāda choreography sāpam, laa sāpam. Kha matam, mirinva Jishu Khristali masamphangkhuila hanunghao. Kha doubts leila hanungkahaina, china ashina latluishita June li reunion sāmiluishiya, shitei, chili ila vāzanga. Chili vākazangli, ngayā shong thāda Sunday ngayāna, aja ngayā kathāna. Sunday ngayā hi speaker pana altar call kasā atamli, khipā long Jishu Khristali khuisangngaikhala, mirin hamsangngaikhala da, thāda altar call sāman, mi saikora thāda campers katonga mik miser, seihā sāser, chaplo, thāda ichicha seihā sāngaroksera da khaleina. Iwui ningliva huikhami samkaphang kaji hi, kazingraona horchamri rāla thāda rāhokhui maraona chi, rāsamphang maraona chi, huikhami samkaphang hi. Ichicha seihā sāngaroksera da lei, ili khipānakha lam mayangmana, ila mik ngamila seihā sāmanda khaleina. Nganingkālu kaji atamli, i manganingkārarthuwa. Kha ina seihā sāmanlaga, thāda iwui ningli khangachee katharing chi kakhayak chi. Ina nganingkāhaiakha, Jishu Khrista hi iwui huikhamina da hānghaiakha, ili ngasotnaobingna manashihaoki sāda ya, mi katongana ili khayang thākahai. Khipāna ili mayangli kathāla, thāda khangachee chang chi. Khayaklāk eina ngacheelāk eina manganingkālengla lei sā, shairanla shoklāk china ya. Kha ina Jishu Khristali thāda, worship pongman seihā sāmanla i nganingkāshiphaowa. Kala nganingkālaga Jishu Khristana iwui huikhamilāka, i morei kaphunglāka da hāngphatkahai thiliva. Ot thāda atungli kaphung thāda phungzat sālaga ngavātākahai, thāda ngavengkong eina ya, ning ringphālāk eina thāda, 23rd June 2013 li Jishu Khristali iwui huikhamina da khuikasang atam ngasāya. Kala chithāda ringvāmanlaga class matric pass sāhao, kala chiwuili class 10 plus 2 kupailaga khi vātamshikla, khi sāshikla, khi college li tamshikla da machukmanlaga ishāvāna ili thangkha inimang phazāngarum china. Ishāvāna, na theology vātamhaolu da hānga. China ishāvāli ina ngahāna, da ava ili theology vātamlaga khi sālu jila da hāng china. Ishāvāna, Varivarāwui tui, kathara tui chi mathālāk eina tamkhuilu. Kala shimānda khalei manglā kachungkha khuingasālu da hānga. Chi inala thāda commitment khuili Varivarāli iwui mirin peida ot chāngsera da commitment khuisāhaoki da, da i 5 years MTC, Manipur Theological College li BD vātama. Kala hili zingkum phangā katam hilila katung kakā kachungkha leipapama, iliva ishāmei ngarā, ishāchon ngarāna sponsor kasāna. Athumna tolop chungda kazā lam maningna kha thāda teomamei samphangda khalei china sponsor kasāna. Kala iwui ngasotnaobing chiva church na sponsor kasā ngatei, athumva thāda shipaiwui naongarā ngatei, pastor wui naongarā ngateiva iwui ngasotnaobing chi khamanga. Chithāda financial li athum hi kateokha thāda sāpaimei. Iwui vang ishāmeina machiora kha, thāda chishap kahaina yang. I first college kavā atamli iwui expenditure hi 700 mang sangkhamina. 700 chili surf packet kazangva shi chi loikha 350 tākahaina ya. Thāda chi, thāda manage chi kateo, thāda saklāk eina sākakhuina. Laga katung kakā kachungkha leipamma, thāda chi detail sem hāngluimara. Kala ina laptop la ningchānga, Bible, thāda test exam, assignment kasāli laptop hi darkar sāra. Chieina ngasotnaobingva laptop la lengrok sārao. I laptop wui vang zingkum mati phangā. Zingkum mati sāsālaga kaphangāli, final year li samkaphangna. Ina Varivarāli, thāda Varivarāna ina ningchāng phunghaira, darkar sāphunghaira kaji atamli, nana ngarānminaolo da shā, thāda horsang chaola shāsāhaina. Kateibing laptop ina assignment sāsera, i A4 size li ina thāda kapilaga sā china. Iwui ngasotnaobingna thāda markli, yo, nava bangnaiya da ngasansālaga ya, kahāng langvai. Chithāda ina final year li thesis kapiura kajili laptop darkar lākhaoda chili Varivarāna ina ningchāng darkar atam, ningchāng lākhai darkar sālākhai atamli Varivarāna laptop sāda ngarānmiya. Marakliva thāda college li khalei atamli ngasotnaobing class kupaiakha zat thaihaoda canteen liva thāda shonna. Kha athum marakli athum chungna chi sāda marakli khiakhao, vaishihao kida, excuse khuilaga, ya chi kachon ngasakhavai lei, or i library li lairik sākhavai lei, thāda room li marakli ngathuma, thāda ya, excuse thāda khuilaga, rarkahai. Kha ina installment darkar sāhaira jiakha exam next week na jiakha Varivarānava darkar sālākhai atamli ngarakzak eina ngarānmilāka. Installment mapeithuda exam thāthuwa kaji maleimana. Kha exam nganaira installment darkar haira jiakha Varivarāna atam chālāk eina ngarānmilāka. Thāda kachot kachāng chirali, thāda hina Varivarāli nganaimei ngasaka, seihā kasāwui pangshap ili Varivarāna thāda kateoteo eina machapmi, ili tammilāka. Awui thāda leikashi chi ili machapkhui ngasaka. China inava seihā kasāli, Varivarā iya ningshina ko, iva sāngasāshi chiva, iva nali malai kaji ngaora ko, iva langsolāk eina okthui sālākra ko da, thāda iva iwui seihā kasāva Varivarāli thā chi, thāda thangthangli ning, Varivarā darkar sāda khalei ngarānmida khalei chiva, Varivarāli tamsotmiya. Kala i exam nganaira jiakha kazā zārlāka. Exam thāda next week na jiakha kazā chi. China ishāchonnala, nawui kakazā hila pianhaira ko da hānghāng chi. Kha thāda kakazā hina Varivarāli nganaimei ngasaka iwui vangva. Seihā sākhui atam, pangshap pokhui atam ngasāya. Kala ina phone kasing hi, iva thāda seihā hi mili pozarnaya. Any thāda occasion leiranu ya, program leiranu, i ishāvāli, main sāda ishāvāli, ishāvā phone masingthu kida ishāvāli call sāungshonna iva. Yaruili nganingra jiakha, or i speaker zanglei jiakha, ishāvāli call sālaga avā, kali leikhala jiakha, marakli ishāvā hi luivāra shongfali zatsāna. Kha ina seihā sāmilu jiakha, da shongfali alungli nganingla iva seihā sāmiya. Kala exam nganaira jiakha phazā sālala, chi phakazāva tokailaga iva seihā sāmi china. Iva aruila ishāvā miwui shimli pamsāna. Destiny share sāra, seihā sāmilu china aja direct shim yonglaga seihā sāmina ya. Thāda ava avāna ithumli seihā sākhami confident khaleiya. Mayarong eina zatsaplāka. Kala ishāvā hi mei kaji chilāk kahai avāna ya. Ina ning thuirar phoklaga thāda mei kaji chi maphāmana da theiphoka ina ishāvā vang seihā sāmi. Ishāvāli mei kaji reikhavai seihā sāmi. Ara ishāvā ithumwui mangāli mei kaji mashailengmana. Khare nganuilakha va thungthung shei matheimimana ya. Kha ara ithumwui mangāli shaiki jila, ithum chieina ithumwui ningliva ishāvā hi mei kaji tokhaira ji. Kha kainang da ngathum sāda miwui shimli vāshaikhui ji. Aruila maphānarang ji ya thāda. Ithumwui mangāliva, shimliva, Imphalli tāranu, iramli pamranu, ithumwui mangāli mashailengniwo ai ya. Thāda Varivarana ithumwui seihā kasā thāda ngahānkāmimana. China arui ina hāngkhangaiva, leishi ava avābing, nathumwui naongarābingwui vang, nathum kayākha seihā sāmida leikhala chi hāngsangaiya. Nathumna phone singda khalei, kala naongarābingla chi pamma, nathumna phone singda khalei chi, kathāda shichinda lei, kaji ngahānngaiya. Nawui leikashinao, kachāknaobingliva, khararchan kasā, pailākda leira ya. Kala nashāva nashāvāliva, na kathāda seihā sāmida lei. Nashāva nashāvā chi maphālākthuwa, nishā shichinhaowa da na athumwui vang, mirin ngacheikhuivai vang seihā sāmida leika, maningakha ishāvāna mangkha ila mangra, zākha zāra da zatda leikhala kaji ngahānngaiya. Nathumna, ithumna phone singda khalei, mathālāk eina shichin ngasakngaiya, ithumwui thāda, phone kasing eina ithumwui relationship la mathākhamei chila ngasāsai kaji hāngngaiya. Kala ina pāshon kaji thāda iwui favorite chira lei sāchingkahaina, kha ina hi pāshoklaga kupsangga. Chānsam kapi kasang 3, tuizā 5 eina 6. Proverbs chapter 3, verses 5 and 6. Naningtongda Proholi horsanglu. Na khalattawui theikhavā chili machihānalu. Nawui apong saikora ali theingasaklu. Chieina ana nawui shongfa ngarong ngasakra. Chieina ina hāngngaiva, ithumwui thāda katam kasāli ranu, ithumwui ot kasāli ranu, kum aja kum hiva, ithumna machukda khalei, sāngaida khalei, vāngaida khalei saikora thāda Varivarali chihānlaga okthuisa. Ichichāwui thangkhamei sākathei lim chihānhaila, kha Varivarali chihānlaga okthuisa. Ngakai kangkaiya, thāda sokhami samkaphanga zingkum sāsersa kaji hāngngaina, ningshire. Special number mikahai, sipu eina, kala tingteila eina, mathālāk eina sāmikahai, leishilāk eina sāmikahai, chiwui vang ningshilāk haira. Kala testimony shinminao, Varivarana sāmikahai, vāmikahai saikora chi, katonga masot Varivarali milaga, tharzā eina shākhi sāmikahai chiwui vang ningshilāk haira. Ara ithum hi khamataiya Sunday school team pāshina ashi honhonda khaleina. Ashina special number sāmira, kala chiwui mathangli Bible pāmi hi Shaingampam Vashi ana atam chi rākhuimira. Ara Sunday school team pāshili midalei. Arui ngazin matuimiwui Bible pampā ngarumsa. Joshua kapi kasang 6 tuizā 2. Joshua chapter 6 verses 2. Chieina Prohona Joshuali hānga, Yanglu, ina Jericho kala chiwui awunga kala rai kapingabing eina ngasoda napāngli sangmira. Joshua chapter 6 verses 2. Amen. Special number awon thāda mathālāk eina nganuk kachupmi kahai Sunday school team li ningshinaira kho. Nathumli yang, ithumna yangkakā chi, awon thāda, awon yamkuili ngashan kapam thā jide. Nathum chi mathālāk eina sākahai de, nathumli ningshinaira kho. Kala arui Bible pāmi kahai Shaingambam Vashilila ningshinaira. Arui ishi leaders bing, kala music team bingli, ithumna laa sāmira, nathumna kāmilu. Kala hili rāzang kahai avā avā campers bing saikoranala nganingkāmiserlu. Ithum laa hi, ishina laala sāra, nathumnala pāngna kaphelagala sāmi ngarumki jina. Nashila nathumla sāthei sāra, kachung nganingkāmiserlu. Laga ishina laa hi kakup eina ngashida, ishiwui khayāshi khangayi Reverend Doctor Mathanmi Zimikli ali atam hi mira. Nganingkāmiserlu, laga ithumna pāng kaphelagala sāsa. Laga laa seihā laawui tui hina khi hāngda leikhala kaji chi machuk mamānlaga ithum katonga sokhami atam sāsa. Camp wui program hi kasem tharan, zimiksho hi kasāngnai zangda ithumwui ningli phaningmei. Wui ngalang kazāwuila phaning, kala hili tingkila phaningsālaga, camp hiranka kasā hi kachungkha shim machim. Friday, Saturday, Sunday hina toimeida sāi, aja Thursday na haophokna. Kha aja rāshungkahai tharanva, yo, akhama kasei sangfulala, kasei sangpaiphuki chithāda, thaklāk eina kupkahai thai sini. Chonthang ina kahāng thāda, nathum hili pamda khalei kachungkha mapharāzangsāda leira, hishong ya akhala mapharāngasāra. Kha hili kapambingla ina halangli khare kharā atam chili, rākharewui memory chi mathālāk haoda, halang jiakha ningli leishilāka, nganailāk eina phaninga. Rālon, rālonlaga, ajala rāluishita. Halangli khangateibingna chakashi matuikha ila maningphāmana, defense sāngai, iwui thāda nganailāk haiya, ram akha sāda chukmajalaga. Kala chimang maningla, chonthang hānghai thāda, Halang Baptist Church wui eina rarkasanga ayarli tamsuda khalei, matailāk eina Delhi li pamda khaleibingva, Tangkhul Church Delhi eina Tangkhul Church Delhi Gurgaon li, nathumwui naongarābingli responsibility kachungkha khuilaga, rā chili city li church chi malinglāk eina haikhami. Aruila avāvabingli seihā sāngai, maningsangna kaji naongarābingli kha phone la sālusa. Laga hikathā church wui alungli otram rākhangathābing hi, athumwuili suitākahai maleimakho. Acham aram achei reila athum mathāmei papamei. Khayākashi mibingli, khararnaobingli theimei papamei. Ot sāda chihānlala chihānpaimei papamei. Aram hili hanunglaga ramli ungpam tharan thāda khangatei chi thei papamra, responsibilities khuitheilāk kajina. Chieina avāvabingnala seihā sālaga, naongarābinglila katommilu, kala naongarābing chi ayarli zatlaga, kachangkhat khi sāda leikhala chi kharin chun sāshapkhavai, seihā kasā eina katommichinglu chi pongai jina. Reverend Ephraim Saizali ningshilāka. Apam mamānlaga zimiksho kathum mati thang hili pulpit hi chikākhamili ning makhaikahai khikha malei, ning khamong khikha maleila, Varivarāwui tui hi hithāda hāshok khangasak chivang ningshilāka. Aja ram hiwui khanuithotbing, thāda nathumwui burden, nathumna aja sāshokda khalei hi, aja camp hili mang maningmara, ithumna camp khangateili vārakha, nathumwui ming chi panluishitlaga, khangateibinglila katomvāluiki kajina. Suikatā maleila, mangā khavā kaji chi ngasā ngasakngailākho. Hili rāpamlaga, ayala ina, thāda yarui marakli kateokha mention sāhaira. Ojā nathumna ngayarkhamiwui alungli, Ojā Leishipam Chamroi eina Mrs Chuimiyon Chamroiwui shim hili rāngayin kakhui ringphālāka. Hili ithumli otram khangathāpa chi Rinyaphi, ana ojā ani mungranglakha otram ngathāmilaga, chuithili ojā eina madam ungkahai thili, ani zangzanglaga, imangwui sheba maningla hili pamda khalei ishi matiwui saklāk eina sāmi, ringphā kachangkhat kajina. Ithumli, hithāda shimli, ithumna mapam kharara, ringphālāk kahai apamli chipammilaga, Varivarāwui tui hāshok hili kasikna khangateina hapkhakhano maleingasakla, khalum, taralala khalum, meiphu eina da sangmilaga, mathālāk eina ngarānkhami. Kala Rinyaphina teihāng kahai thāda awui special sālāk eina, ina ningchānglāk kahai han akha, chonthang shongfali lokhuira kahāngla ina hāngra da vā kajina, rā kajina. Kha chi malolo iramli leisāra jihaoda rālaga, hithāda hāngshaingai chitharan, Rinyaphina first kahāng tharan, ina hāngkhangai chili langmeikharda a, rā chili restaurant li ot sālaga tamkakhuina da. Iwui azak yangthor ina mirror li thuining jida yang kaja i. Broccoli la khangarui phokhaira da. Hada phazat kaji de hi chang. Ngasan sāmaning de. Yana aja hi khanao zimikshoda hi shong sanglo da hili sang ja. Hili kashak kazā khangarān chi mathāmeilui. Shebabingwui thāda chili kanshok kanchang sākha katonga hi shebabing hi, hili pamlaga han hāngda khaleibing hi, ningai mathālāk eina khangahānla mangahānlāk kaji nang. Ningai mathālāk. Yanglaga ina, han saiphāna e, jiakha, da hāngkashok. Thāda, ningtonglāk eina thāda khamor makālaga sheba sāmi kachang jiko. Thāda, mamalailākmara ko, ningkashi hi hāngkhavai kachungkha leiwo, ina aja hili khaung tharan, haophok thang chi mahāngkhuimade, ina ungki kachili, arui Ukhrulli leida khalei nashiwui khareli Gurgaon wui board li zangkasā. Arui tao Tengyung, awui kashan eina Achingsong hi thihailaga ara bed li pinahaida, awui akhumkor hili bed wui sore la leiphok hai, bed sore khalei chi chotlāk kachina. Achonthang i maungranglakha matakhaknai, ana phone sārālaga iramli ungra kachi, ojā ringphāna kho, Varivarali ningshinaiya da, apāna bed chili pamlaga zang. Laga hili unglaga taopamnaida iwui ningli feel sāmeilui chiya. Ojā achuiwui, hiwui camp khangarān hili, nashina hāng jirem themne, tao Tengyungnala lupā 2000 sangmi chi chi. 2000 chi chunglāk kahai amount maningsālapai khangateiwui vangva, kha awui vangva, a otla masāthura kaji. Varivarawui lumashan khamiwuili pamlaga thāda, ringphāna phalung haoda, ana seihā sākhami mang maningla, awuili khalei chila kapeolaga, thāda camp hili horsangmi kajipa chi chang, ning sāchilāk kajila. Ithum hi, ali ngaheoakha awui shitkasang, awui ning katong chi, makakashung thāda chang. Thāda hi naramnaona, nashi church wui member na, Varivarali thikasur kaji hi, ithumna pheipāng ngavengda phasā phāda, Varivarana sokhamiwui alung chili, ringkaphā atamli, Varivarali khokharum mang maningla, hithāda kachihān kupser nganingkaluilapai kaji ara kachihān malei. Kha thālala chiwui lungli, Varivarali yanglaga accept sākahai, ningkashi mishapfu kaji, miwui vang seihā sāmishapfu kaji hi, hilāka se hiwui mirin hilāka, Varivarana ithum miwui vang kahao khami kaji hi. Aja khanaowa ngayā hili, athang Bible pāmivana, Joshua Moses thikahaiwui thili, Varivarana ali thao neomilaga, Israelnaobing hili Varivarana ngashitmikahai ram chili zangpam khavaiwui vang, zingkum 45li Egypt wui eina kharāmi kajida, Egypt hi athumwui raopamna, raopamli pam kajina. Raopamli khalāmihailaga, lamhāngli zatlaga, ngashitkahai ram, khuirui eina khalong, seinui eina khalong, ngalei katum apam chili, phei mazangkāranglakha, kathenga lamhāng hili zatmamānlaga, ningkhān kahai mi thāda mazat kajila. Ning maong tong eina, Varivarana Red Sea chi ngakaikhai khami, Varivarana manna mikazā, Varivarana vānao sā mikashai, Varivarana lunghār eina tara shokngasā, Varivarana pharana makeiakha, atung chili cross li yangkālaga, phara chili yangkākha, raikhami, miracles after miracles. Chithei mamānlaga, kachum pam kajida. Laga lastly, Canaan li vāzangkahai border li rākahaina kachangkhatva zimiksho 40 thang shongzali. Kha chili rākahaiwui thili spy bing chi chihozanglaga cho, Canaan ram chi, Varivarana ngashitkahai ram chi, zangyanglu da vāyang kajina. Vākhayang tharāda khaniwui ngachaili, khani Caleb eina Joshuana, Varivarana ithumli ngalei katum apam mihaira, Varivarana sokhami apamli okthuilu jihaira, yanglu hi aramwui drakhā thei hi, rātheira aputnao chi chang, thing chi tara sanglaga, mi khanina ngawolaga shokhai jida. Juicy sālāk eina. Kha athum tharāna shokhai ma, ngalei katum apamna, ngashitkahai ramna, kha thālala, chili Anakbingwui miyur chi yangzanglaga, ithumva khao thai, grasshopper thai, mazang thāthāsa, mayuiralākmara, ithum shimānser haora da. Athum tharā hina khaloplaga, Israelnao chungkhameina athumwui kahāng chili shitsanglaga, lunggui chi khuilaga Moses eina Aaronli hethat haora jihaoda. Nanina ithumli lamhāngli thanshoklaga thikhavai kasāna. Ithum Egypt li ungngaimei chi haokaphok eina hāngphok haina. Morei pam chili ungngaimei. Raopam morei pam eina khuishokmilaga lamhāngli kazat hili. Ya, moreiwui pam chili pamlaga khangayam mirin thāda mangayampaimana kaji tākhameina complain sāhaoda. Chieina Varivarana khi hāngkhala jiakha phai phai, Moses, ei chi, iwui khanāli atu ina shāda khalei hi, horchakta nathumwui lung shokra kho. Nana ngacheeda khalei mi china nali shaothatra. Varivara ili kateonao mang onngasak hailaga, nana nawui mangāli nganingda khalei mi chili problem chili hakna da kaphung thāda sālaga, ili kachipatwui vang eina. Hili raili zangkapai, yaronnao eina thuilaga khararnao akhala Canaan ramli mazangmara. Ithumwui naongarābing hi lamhāng hili shimānser haora, kateonaobingda malung ringda khaleibingna Canaan ram zangra. Kha khararnao khipākha Canaan ram mazangmara da. Chiwui eina pukhangpā rālui, kuilui, kuiluilaga zimiksho 40 thangwui shongfa chi zingkum 40 kuingasak kaji. Laga ara zingkum 40 chi peilaga Canaanwui border chi rārālaga Jordanwui kong chi, kong ru kahak atamli, kazing kharo atam chili, matakhak eina Varewui ningkhami oko chi priest bingna phunglaga zangakha, kong chi longda khalei chi ngasāmhaowa ji. Kong chi kalong chi ngasāmhailaga, athumbingna kathengli kānkākhuilaga ara Canaan ramli aphei zangnaihaira da ara, ngashit kahai ramli aphei zangnaihaira da. Kha aphei zangnailaga, athumbingna mashālāk eina pamvākhavai, mangāli vālaga lui vākhavai, seihomkhavai, shim sākākhavai, khamathā apam chili mavāranglaga, mangāli city akha, ngarungkung kahai city akha nganingkham kahaina. Chiwui city chi, Canaanwui tampakli, Jerichowui city chi ngasā. Laga hiwui Jerichowui city wui phākopa hiya, naramwui church hi double, ina ojāli ngahānka hi kayākha chuikhala jiakha, makada akha sukada leira jida. Feet 40 chuikina phāko chi. Laga chiwui kahak chi zang, phāko akhamang eina makāla, hithāda phāko double eina sā. Hiwui alung hili shikui gari zatpaiki. Israelnao rārālei kaji theihaoda mila masoklui, kachangla masangla, khamong sungtithai. Israelnaobingna ram chili marāranglakha, Jishu Khristana marāranglakha, zingkum 4000wui khararchanna hi. 4000 vātda leilakha chang, aramwui sākashi khipānakha rai mayuirarla aram chili. Phaklang chi machitālākrang kajila. Hiwui alungli pamda khalei mi hi mitun makhangtunabing. Athumna kameoli khokharum mamong hi, athumwui nao teolāk eina leikhaleibing chili, meili thottālaga phukaphayabing da hi. Hikathā mi hili rai ngararkhuilaga, Varivarana ngashit kahai ram chili athumna ningkhān eina panra kajipa hiya, sak kachangkhat kajida. Kha Joshuali, hili Varivarana rākahāng pava, "See, I have delivered Jericho in your hands," jida, "along with kings and its fighting men," jida. Joshua zanglaga zangnurkhuilu machimana. Joshua rai zangrarlu machimada. Kha khi hāng, Joshua, ina nali horsangmihaira ko, miping haira ko, nawui ngasāhaira. Nava ngararlaga yuiki kaji maningmana. Nava yuikahai chili ngararphokki kajina kajina va. Kha kathāda yuira? Rai chi ina sāra jida Varivarana. Nava kala nawui mibingva kahāng nganā shukshuklaga jihaoda. Ali kahāng pava, Varivara ili center li hailu. Iwui mangā chili priest shini khuilu, hokhuilu. Trumpet chi khongngasaklu. Athumwui khanuk chili ningkhami oko chi khāngzat ngasaklu. Kala ningkhami okowui mangā chili arm sipaibing china thānngasaklu. Laga reli khanukli sipaibing china ngākngasaklu. Laga city chi kuilu, first stage li. Talu chi khongmamanlaga kuilu. Nathum million 2 mibing hiya, rai kasāla mazanglu, akhonla masoklu, kasā eina nganinglu jida. Khare zimiksho chili athumna kuihaira da. La ungsāmluihaira. Kakhane thang rai thāda kuiluihaira. Ungsāmluihaira. Kacharuk thang vāshungda, kashini thangva ngathor thak ngakarthuilaga, ngaraichāda, priest bing china thānlaga, ningkhami oko chi zanglaga, raimibing chila zanglaga, athumbingna yaovāwui angachee chi talu sāda khongphokda. Khonglaga akshimang makuila, shinishi kuikahaiwui thili, Joshuana command sālaga order sāi. Cho, ara nathum mi million 2 leida khalei, lakh 9 lāngda mi hi chi khaleina. Nathumwui kashap akhon china vaolu da akhon chi vaokā tharan, zingkum chirankha khipānakha penetrate masākhalar phangrang chi mathang mathang chitālaga, mayarnao rai kasā kachungli ngatartena city li yongzang ngasaklaga chang, Mibing chi, shanao, mayarnao, naoshinao makhaimana, shaothat sārao jida. Athumna khayui chi samphangi shimo. Rahab chiwui shimkhur manglina, kankhami chi. Khangatei katonga shaothat haowa kajipa chi ithumna kathei samphang chila. Aja ithum Vareshibing, camp hili rālaga Jishuli khuisang kahaiya ithumbing hilila chang, Egyptwui eina Varivarana ningkhānmi kahai chithāda, ithumbing hili ngashit kahai promised land hili, Varivarana nali ngashit kahai mirin chi, nali okthui khavai vang chikā khami atam hili, ithum kachungkhava chiwui privilege chi makhuimada. Ithum kachungkhawui ningli, aruila mangāli, thāda Jerichowui phako katui thāda kahak thāda, nali khangasung akha, nali ngachee khangasak akha leifui. Hiva iya mapheomirar thāthāmara, iwui mirinli ina hi pheomirar kaji, i mararmana kaji, pheokhamiwui phako hi hakna shānada, aruila mapheomi khararwui kakhawui lungli, Vareshina jilaga ngashit kahai ram chili ringphālāk eina maokthui kharar, khiwuivangla ningli kakha khalei vang eina athut khuira kajipa hiya. Ojā, nana kachungkha hānglapai, seihā kachungkha sālapai, kha hi iwui bitterness hiya, i machihorar thāthāmara chingavā kajida. Ili khanuithot pastor akhana ngana, Ojā, ishiwui shimkhur hi matheimana, Varivarana khonshi kahaiwui line hi makatatrang jihaida, katat phalungki jihaida. Kathāo khala jiakha, thāda ishāvā longwui mirin chila yanglaga, iwui shimkhur chinaongarāwui mirin yanglaga, ishi shimkhurli thāda khamathang khamarang kajipa hi, hi panglāk eina lei jidai, pastor ko. Akhalattala chiwui struggle chi sāi jidai. Vareshi akha sālaga, Varivarana morei pamwui eina, rao pamwui eina chihoshokmihailaga, aruila thangthang rarkasangwui lungli thukmei mamān, chui mamānda, Varivarawui sokhami chi Canaan ram chili experience sāki kaji hi, chi masamphangrarla, iwui experience phungda khaleipa hina, rārāda khalei hili ningmaong mamān ngasaklaga, ya, aruila, ya, rao pamli kapam thāda, ina kahāngpava, yo, Jishu Khristana rākahaiwui thili, moreili pheinai sākahai thili, kathili pheinai sālaga ringshok kahaiwui thili, khipāshi shimkhurli ngakhei khang eina khonkashi china control sāphura khala sei. Chipee yangkashipa hiya maishi kahai chipeena. Awui kasui china aja ithumli hapkhanoda khalei chiya, khamahong eina kashan kachon mazangla cross tungli Jishu Khristali kāngkhayui atamli Colossians chapter 2 li kahāngpava, ngasunrung chili awui yangkashi chipee chili maishilāk eina, ahāng apitek miser kahai thāda, apāng ringkor katatta miser kahai thāda maishi ngasak kahaina jida. Chikathā moreiwui pangshap, chikathā chipeewui pangshap chili, Varivarana ithumli ngatangmi kahai tharan, yuishap khavai milala, ini khaniwui ningpa hina, chiwui zatkhamasui shongfa chili, shaikhamasui kasak kazā chili machihorarlākki thāda ngacheeda khalei kaji, chipeena advantage khui kajida. Arui ishiwui Delhili achonthang cham transfer sāchamhaira, akhava kahak Tangkhulnao. TPCI wui camp li yaron sālaga rāya. Ya, ojā, arui pastor pana kahāng thāda, i hi, iwui, i phasā hili, i khalattana thāda lumngasaklaga, stimulate sālaga, thāda iwui ningli guilty conscience leilei chi. Hi kathāda i kānshokshi khala kajipa chi, iwuili counselling kharā inthei phaningung. Seihā sālaga ina lairik ali akha mi. Varivarana lumashanmida chang. Jishu Khristawuili zangkahai tharan, ithumli kasui kachungkha leilaga iniwui habit hili latlui latluida tākazangwui alungli, inili ngachee ngasaklaga, ini hi thāda ning china surrender sālaga mangā mavālui kaji. Nana Vareshiwui mirin ringphālāk eina ringki khalei hina nganingkham kahai kaji hi ngavā jida. Ara ithumwui camp li practical talk kathā rāsāda leida. Shimkhur mathālāk eina raise sālaga zatda leida. Haknā kahaiya mi, haknā kahai morei. Israelnaobingna mi chili yanglaga, phako chili yanglaga, hakla theihaoda, Mi chili ngacheelāklaga, mi katongali somi kashappa, bichar sākashappa, Varivara chili teolāk eina, ili mangachonmirarmara kashan Varivarana, nawui kaphaning chi ungshungranu. Nana ngacheeda khalei mayamshokmara chi cham chi mang manglaga mathin zālaga thihaolu. Varivarana thihaolu majimana. Nana mashihorarmara chi churup chi seiseilaga aphar chi collapse sāngasakhaolu. Hikathāwui apongli, khamathang hili, thāda makhamrarmara jilaga kazāt kashi kazālaga thāda vāhaolu. Varivara ina nali somilaga, nali phākhamei offer kasā hili, nana ningmaongda leiakha, Mau Mau Gang wui Nicky Cruz hoda achālakhawuina. Awui mirin hi Jishu Khristali zangkahai hi thāda dramatic sānā haoda mibingna cinema nammei. Cinema wui aming chiya Run Baby Run dala ho, The Cross and the Switchblade dala ho. Hiwui cinema hi Vareshinaobingna, Vareshiwui cinema sāhaoda, mi akhawui testimony sāhaoda, language thumrāli, tuiyur thumrā eina khalatshok. Million 50na hi view sāi. Countries 150li hiwui movie hi yang jila. Nicky Cruz eina awui gang bingna athum gang leingaroklaga, ngamungarok, ngashaongaroklaga, even David Wilkerson longna crusade sāda khalei, church sāda khalei hili rāhapkakhano. Pastor David Wilkerson ana thihaira. Thangkha ana Nicky Cruz li phāvālaga khararchan sāi. Rākakhani atamli Nicky Cruz na ali kahāngla, na zang, latluida ili Varivarawui huikhami tui marāhāngluilu. Next rākha nali chang, ina nawui phasā chi katat kacham, katat kacham, katat chamlaga piece piece eina sāra da kahāng tharan, Pastor Wilkerson na khi hāngle, nana chang, iwui phasā hi acharnao sāda piece piece eina katatakha, piece avavu china, Nicky Cruz, nali Varivarana leishi, leishida piece katonga china hāngshokra da hānga jiti. Malungla pinglāka pastor pa chi. Varivarana lumashanmida Nicky Cruz mang maningla, ana ringleader na, ali kasurbing katonga chila Varivarali khuisanglaga, mirin hithāda ngacheikahai kaji hi, Varivarawui pangshap, Varivarawui lumashan khamiwui lungli matakhak kachang kajite. Israelnaobing hili Varivarana somilaga ngashitkahai ram chili kachang chitharan, athumli kahāng khanganāwui mirinli ringngasakngai, shitkasangwui mirinli ringngasakngai. 1 John chapter 3 wui 1 li khi hāng do? "Behold, what manner of love the Father has given unto us, that we should be called the Son of God." Varivarawui hikathā leikashi hi mamatakhak haimala, ithumli Varivarawui nao sāngasak kajite. Laga chithāda Varivarawui nao sākhangasakbingliya, ithumli inheritance mi chimo manglāwui. Israelnaobingli Jericho chi, phāko chi sākhayang khavai sāli, khipānakha nungthang masingmana, khipānakha kachei masingmana, khipānakha raikhai masingmana. Joshuali ngararphoklu kajipa chiya, awui inheritance wui eina ana ngararphoka. Ana ngararkakhui maning, samphangping kahai chi ngararphok kajite. Romans 8 wui 14 li kahāng chi, manglāna thānda khalei, na Jishu Khristali khuisang kahaiwui lungli, nawuili Manglā Kathara chi pamda lei jite. Hiwui Manglā Kathara hina ayarli leida khalei, 1 John chapter 4 wui 4 li kahāng, ayarli leida khalei a chiliya, alungli pamda khalei a china pangmeikhara jida hāngde. Ishiwui tao Ungmaling, aja ayarli eina teopan haira ti chang. Ungmalingli aramnaona theilaga, naoda ana ning theilaga, Bible la atam haora chi mashitsangmana mina. Ali theikahaibingna, a ngacheihaira mashitsangrarla. Kha a ngacheihailaga naoda rāsamkaphangbingna, awui khararchan chi hithā sāi chi, kha athumna mashitsangluishina. Ai, chiakha chang machakshi sāmara, kathāda chia chakshi mina hiya mathāpaida jao. Aramnaonava, ai, chia chakshina, onhaira chi mashitsangmana chi kachang jide. A hi Vareshi sāthatharli nathum thāda camp li rālaga, Jishu Khristali rākhui kasang hi eina tangda, mathālāk eina Bible pamla maphaningung jina arui. Counselling rālaga thāda awui Jishu Khristali hāngphatlaga ning khangatei pa chiya phaningunglaga, chiwui eina Bible tamkaphok kaji hi mikumowui phasā eina yangakha ngalāngda mangacheimana. Kha arui hili zingkum shini chishat tharā kahaira ali khangayur hi khangachei theida lei di. Awui khamor kashim hi phasā kahak akha, katui akha chipuishap kaji di sāda. Khamor shimna haida side side li kachishong mai kala workshop hi machutpailāk kajila. Ara a discipline leilāk eina kashak kazāla zāphok haira di. Ala Jimmy la arui hi, arui Doctor of Ministry hi, ministry sāmamānlaga extension eina chotlāk eina lairik pālaga tamda lei di. Discipline akhawui lungli pāzat kasā, thāda pi phapha shai kasā phapha china, ara pamkhongli pamlaga discipline akhawui lungli kapi atam chi mayon, kazā chi chang chi yanglaga lairik pāda khalei kaji hi Varivarana ali shokngasak khangai kaji chi mathang mathang rāva rāshokmamānda lei di. Nana aja Jishu Khristali khuisangki kasā nathum kaikhava, nawui mangāli nawui kasui kala nana zatda khalei shongfa phaninglaga, hi i marar phalungra kaji hi aruila ningmaongda lei di. Kala Jishuli khuisangkahai nala, arui hi khuisanghai mamānlaga, ta i hi kānshok shaplākrala, nganingvā shaplākrala ji ningkhamaong lili, huimikahai chi mirin, akhama khayui mirin ringki kajiwui ringkaphā china experience masārarmada. Noida li ishiwui care group akha lei. Hiwui care group hili ngalānao akhana awui shim hi worship sākhavai chikāmi, chikāmi ji. Zingkum akhawui Advent Christmas hi ashili tāsā kajina. Ishi missionaries bing hili zangtong tālaga, ithum chi program chi kuphailaga phazāhaosa chi atamli, shanaopa china alungli zatlaga, khikhi kayao zatlaga, awui phone eina awui khongkrao kasang khaniwui marak hili gap kateokha leikahaina. Chieina hi gap khalei hili, kachairu kachik akhali, Chandra chi hokthānghailaga, pullaga zatsai yo. Rajpao chi Chandra thaisai da ina hāng jina. Yo, ojā Chandra thai ji. Ina shanaopa chili hokhuilaga, nawui awukli thāngda khalei chi khikhala da ngahān ji. Chieina Chandrana jihaoda. Phena, ya, ojā, seihā sāmilāklu da room li zangsa da zang kajina. Thākha sāda nawui awuk chili kharu kachik chili Chandra hoksang jikhala jiakha, ishāwona chang, i city li marāranglakha, Chandra chi khuilaga seihā sāsanglaga, kharu kachik china masihailaga, makaphā manglā marāluikhavai vangda masisangkahaina chimo. Makaphā a chili ngacheelāk eina, awovana makaphā a china ali mayansaikhavaiwui vang, anala makaphā manglā chili mangarumkhava'iwui vangda, ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya Varivara chi leilala, Jishu Khristana chipi chili yuihaira, makaphā chili yuihaira chi sālala, chi hoklaga chang, ina kati khuilaga chithang chi sāpchatmi jida. Nashāwona nawui vang phaningkhami chi phālāk haira. Kha ina hānga jilo, nana hi katathailala makaphā manglāva marālākmara ko. Aya, achonthang ina hāngkahai testimony thāda, hipāvulila chi makaphā manglā chinva attack masā kajida. Karkaoli ngacheelāk hai mi chi ngacheechālāk hai chili chang, kharing karkao makhaning, spider, rubber wui karkao ngaluilāk haipa chi, hithāda hersang yangra. Shirālaga chap kajida. Khili chap kaji, rubber chili chap kajina. Karkao thāda poison zanglaga makei kapaila maningmana. Kha chithāla awui ningliya, karkaona da phaninghao kada, chiwui achak kathei chili kathir jila, chāru shok kajila. Maishikahai pangshap maleilui kaji. Chipi chili aha makakā nali makeila mamakeiluipai chi, mamakeiluipaimana da theikha mangachee jida. Machikaoluipaimana jiakha mangachee jida. Kha mamakeirar sura, machikaorar sura chi matheithura kha ngachee chila. Achakmang khayangli, ana kashak kakhangangli ithum hi kathil kachap fu chila. Ithum kachungkha hi, Varivarana moreiwui raopam, chipeewui raopam eina khuishoklaga, khangachee makhalei apam chili, Varivarali ningkashi apam chili okthuilu jiakha, okathui makaphā mibing hili, kameo hili ngachee pamlaga, kateokha kui makazāpai, kateokha phei mangasheipai. Chipeeli khangachee pa hina, chipeeli khayui mi phāzat fu chili ithum. Yuiping haira, yuiping haira. Aja nawui mirinli, nawui vang matailāk haiya, nawui Jerichowui phako chi khina sāda leido? Ina hānga jilo. Nana Varivarali ningtongda shitsanglaga khikhala Varivara, i khangatei khipālikha nali khangachee thāda mangacheeluimara. Na hiwui Prohona da misanghailaga, chiwui ning katongwui lungli, Varivarana, nana Varivarawui kahāng nganāda zatlaga nali khayui mirin chi mira de. 1 Corinthians chapter 10 wui 13 chili, kala 12 chili pāta yangra. He, na hi nganingshappai da maphaninglā, malāngsolā, kongluira kho jida. Kha nali rāda khalei kasui hi, mi katongali rāsāra chi kamanna jida. Naongarābing, nali kasui hi rārāda lei da, nana ningli kathei chitharan, Varivarana nali thangkhamei ning akha rāsangmira ji kho. Chiwui ning chiya, yamshokkhavai ning sangmira jida. Ina khareli hili kharāli, achākum kharāli, hiwui camp hili kazangbing, zangser kha mazangser kha, kachithang ngashun kazangbingli ina Delhi leida khaleiya, thangkhameiya yaronnao, Jishuli khuisangkahai yaronnao akhawui kharatta hāngchithei jida. Avuvu kachāhaida, yaronnao pa hina, aching shongwui eina Narayanali ari rora da sanga jida. Ari rora da sanglaga, dukan chi masorang sāthukada, ana Narayana chili shongfa ngalem chili nganingda leilakha, ali kathei ngalānao akha ungrāsai ji. Ngalānao rālaga, "Oh, na hili sāsa, i ishāva ari khuisina, khamong masorang jina ne," ji ji. "Yo, yo, ta se, ishiwui shim nganailāka hili, tara kāmangsa, kāsa," jiakha, "As, sāda ngaraihaosa kha, sei, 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 kāsa," jina. Ei da, mayarpa chi, shanaopa, ungsotpa chili surkāi ji. Surkākha ashi khipākha mapamsāmana jida. Ashi khipākha mapamsā kaji eina, ani khani chi khamong sochanglaga, zangpammi shanaopa china petli pamkachāna. Akhapana pamkhongli pamlaga, tara chi khuimilaga mangai jida. Tara chi mangkahaiwui thili, mayarnaopa china hāngda, shanaopa chi skirt kasā akha sangi ji. Kasā chi pasanglaga, ani khararchan sāmanlaga, taplāk eina shanaopa eina, awui aphei chi taplāk eina ngathāi ji. Shanaopa hina aphei hi ngathā khaleoda, mayarnaopawui attention pa chi chang, aphei china tukthuikahai. Hina aphei khaisang khani chi, hithāda kateokha ngapak kashok chitharan, yaronnaopa hina puk sāda thuilaga, "I taoki zattuka," ji ji. Shanaopa hina, "Ngarailu, masorangsa, kapam fulo," da hoi jida. Kha mayarnaopana, "Ei, taoki," da laklak yongta thuihao ji. Ina, "Ya, inao, nava thangmeilāka." Halangwui yaronnao kaikasāni chiya, masorang marao bai. Thāda pamfusa bai da chang. Ngathāung ngathākhavai hi ngaraifuki shila. Kha hipa yaronnaopa hiya, ithumwui mirinli Vareshi akha sālaga, nana Vareshi sākahai thili ngalānao, yaronnao nali, Varivarana Canaan ram chili, ningkhān eina khuiru khalonga, seinu khalonga apam chili, ningyāng ungshikahai mirin ringngasakki kajili, nali sungkhamlaga suichingda khalei chili, Varivarana thangkhamei ning chi mida leikha, chiwui kahāng nganālu. Ithum kachungkha hi, moreina, maphāmana, tātungra da kathei chili, yanglonlui, yanglonlui, yang tākatung lei kajida. Yangkhali yamthuihaiakha matātungki kaji chang. Unghonwui eina, anim hoda, Tangkhulnao akha, Japanese naoli fua kajida. Counselling ina khuimi, Delhili rahikhuilaga sakkazāla ina sakzāmi. Achonthang Yolawui meeting li anim chi rāluishit. Nao kathum pharāhaira. Anim, kathāda lei mirin chi, ojā mahānglu. Ningshinai, ringphā kachangkhat te. Nashi akha ra hi kathā khalei chi. Ya, ojā phānai da ina malung vātlui china jang. Phānai chi akha ra. Thāda Varewui lumashan khamilāk kaji ti. Yashuwui hi mila chuihak kajino. Animna restaurant li ot sālaga, Japanese wui restaurant li ot sālaga, a hi accountant sāda Gurgaon li ungpam kajina. Ava chili, thāda theikhaleoda, shanaopa hili theikhaleoda, hi iwuina kajipa chi awui ningli phaninga jida. Aruihon anaongalāva, ara ngalā kaphokki jihaira da. Hina avāvali, ava ani khaniwui kharewui thuikahai khararchan ngahānakha, ina inao nali yangakha, nashāvali thei phaningunga jida. Nashāvali khayang chitharan, nali thei jida mapharārang jida nao chili. Kha anim Tangkhul shanao Varivarali theikahaipawui ning khangasar hi, Varivarawui sokhami chi ala kahaolaga kazatna. Canaanwui mirin chi ringngai kajina. Lamhāng chili zat mamānlaga, anala chang, ngalānao akha sāda ali rāngasung, rāngasung chi problem chi Varivarana khami thangkhamei china shichinlaga, Yashuwui hina ali huida leilaga, awui shimli yaothuirā kaji marāngasaklākmana jida. Ini masakchāranglakha eina tangda, ina shimpharāli kapam chili, ili leishida khalei, ina leishida khalei yaronnaopa chili mayaothuirāngasakmana jida. Yaronnao kaikhava, kachang shanao maningmana herhaora da. Kathāda leishila marāngasak kha animna kahāngpava, ojā, khipāna thei mahāngra. Ning machānngarok, leishingaroklaga, ngalānao akha, yaronnao akhamang, room chili pamrumni kaja, hiya mamayāphalungnei chi, haokaphokli mayarpa chi malung vātli chi. Kha ara shimpan kahaiwui thiliya, animwui chikathā khangachippa ningsā chi, chili Yashuwui eina phaptālaga, ipreiva hiya mikhanam mapreiva maningmana. I leilala, maleilala, ana ili ngathumda khikha masāzatlākmara kajiwui confidence lei chi. Aja ana Varivarawui mangāli shimpanlaga preikaharni sālaga, ningmaong khangarokwui kachot chi masamphanglākla, ringphālāk eina okthuida leida. Hili leida khalei naongarā nathumbing, nawui mirinli, iniwui mirin hili, iniwui kashapmang eina sāki kaji maningkho, rai khangarar hi Varivarana iniwui vang ngararmiki kajina. Kha ini khaniva kahāng nganālaga Varivara chili akhon chuilāk eina vaoki kajida. Israelnaobingna yaowui angachee eina, yaovāwui angachee eina tili kasā, silver wui einala talu sem. Kha silver wui talu kakhong hi katharan khongkhala jiakha, silver wui talu hiya mibing kachipusei jiakha khong kajina. Yaowui angachee hina talu sāda kakhong atam chi kathākhala jiakha, hi Varivarana yuingasakra, Varivarana provide sāmira kajiwui declaration na. Ini khaniwui vang yaowui angachee chi khi do aja zimiksho, Varivarawui promises tui hi da. Varivarawui tui pāda khalei apam hili Satan ngalemli thāda mayaothuizatngai. Varivarawui tui hi ningsanglāk eina hāshokda khalei apamli Chipee-na manganaingaimana. Varivarali masot miching khangkāda khalei mibingwui ngalemli Chipee-na mapamngaimana. Nathum naoshinaobingwui Vareshi akha sālaga arui zatvākili nawui pangshap hi Varivarawui promises bing hina sāra kho, Varivarawui tui hina sāra kho. Nawui pangshap hi situation kachivali sakam masāla Varivarali masot khami kajipa chi nawui pangshap sāra kho. Angshunla ithumna hāngngarok haira. Shitkasang ngasotnaobing, khareli nathum pamngarumakha, flask ngareorum kasābing chili maningluila Jishuli shitsangkahaibingli, ara pamkhalum tharan Bible kakhalābing chili pamngarumlu. Shapkhamasā patui khararchan sālaga, hao hao khamanui lumkhalao china kānshoklaga, serious sālāk eina, kathara leikashi shitkasang khaleiya ngasotnaobing chili ngayurlaga, seihā sākhangarum chili kazip ngarumlu. Chili pangshap lei kajida. Chili khayui lei kajida. Ngarai kachā ngasotnaoli ngayurshonakha, ngarai kachā apam chili vāshonakha, ngarai kachā ot yorda khalei ngalem chili vāshonakha, chili na nganaida nawui pangshap maleimada. Varivarali masotmida khalei apam hili, inina content sāda khalei apam hili Varivarali chuilāk eina khāngkai jida. Ning hili Varivarali masot makhamiya ningpam, ningyāng khaung maleilākla complain na pemkahai ningpam hili Chipina awui shim semkai ji. Ngarumkhung kahaiya mansion chi chili semkai jida. Kha Varivarali ningshida khalei wuklung ngalem chili Chipina mapamngai. Chipila yuishilāk jila. Nawui ngalemli mi akhana nana mashitlāk kahai ngasotnaopa chili thāda masot chi milui milui jiakha, marakhali na yuishihaoda. Nana yangshida khaleipa chili mi khangateina masotmilaga khayāshi thuihairakha, manganāngaimada na, yuishi thuihaoda. Chipila chithā. Jishu Khristana inina kasui samphang thāda kasui samphang tharan, ana khi sādo? Ava Varivarawui tui, kharinga tui hi matui jida. Kharinga tui hina Chipili her kajina. Nala ila, nali kasui kharā chitharan, arui ina kahāng thāda, 1 Corinthians chapter 10 wui 13 chi by heart sālaga quote sāyangra. Kasui kharā hi imang maningmana. Kasui rāhairakha Jishu Khristana ili thangkhamei milaga yamshokvai apong chi mi jingla. I hiwui khami samphang kazang hailaga masamphang kazangrangda ningkhamong chi rāhaira jiakha, 1 John chapter 5 wui 13 chi memorize sālaga pāyangra. Nawui pangshap onthuihaoda. Iwui pangshap onthuihaoda. Chiwui vang eina thāda devotion kakhui chi minute 10 Bible pāhaira kaji maningmana. Varivarawui tui chili devote sālaga, meditate sālaga, chi kasak kazā thāda kazā kajina wo. Meeting kakā hila, meeting kākhuiya kajimang hiya makhanamana. Meeting regular sālaga rākālaga rākakā atam chili, mataikasang Varivarawui tui phaptākhui maleilāk kaji meeting hiya, kashik atamli lecture sānga pastor li malungvātlāk kajila, program sānghaiakha malungvāt jila. Laga yangshok hithāda tari eina, aja ot akha kuphaira kajida, china manglāli mararsang ngasaklākmana. Chiwui vang eina leikashiya inaongarābing, nali Varivarana nawui yer chiya Canaan ram jikho. Nali Egypt wui eina khuishokmihaira kha lamhāng chili nganingpamshonlu majimakho. Canaanli mazangkharar chi khiwuivang khala jiakha, nawui morei nawui mangāli nganingda khalei chi ngacheelaga mangasungkhararna. Nawui pangshap eina mangasungalu. Varivara chili kahāng nganālaga, nana pheikār hairakha, Varivarana nali masoila khayuiya mirin chi mira de. Aja camp li rāzangkahaiya nathum saikorawui vang kasui hi reality kho, masoila rālākra kho. Kha arui ina kahāng thāda, nana Varivarawui tui hi pā, manglāwui kasak kazā thāda zā, nana khaksuida khalei thāda seihā chi mathāhailākla seihā sāchinglu kajiya, fasting khuilaga ot masālu kaji maningkho, fasting la khuira kho. Kha mik pilaga mapamshonpaimana. Mik raklaga gari thao mamānlaga Varivarali seihā sāpaide. Mikumowui ning eina mina turn mazālāklākkhuikhala malung thurlaga malung khavātwui lungli gari kathao hi Varivarali seihā sālaga gari thaokha malung chi control sā kajide. Mi akhali yanglaga khararchan kasā hi maungtāla nawui ning hili chipi zangphokpi jihaira, Varivara ili khalu ngachonmilu kajipali ali ngasunlaga khararchan sālu. Varivarana pangshap milāk kajide. Ini khanili apong khik khik kharanu kasui kharā sān. Chieina pray without ceasing kajipa hi chang. Camp li rā, church li kā, manglāwui kasak kazā chi zā, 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 zālaga, mangathilāk kaji mi hiya, nana zākasang chi nawui poison sāthuiluihaode. Varivarana hāngkachithei leishilu, pheomilu, khānglu. Seihā sālu chi kaphāna da theilaga, otsak eina masālāk kajibing hiya. Hanshai kaphā phāsailaga, aphei kureilaga thāda, mobile yangshonshonlaga pamlaga, awuk akhoklaga thāda, heart wui disease khalei kathāda. Chungna theilaga, makhui kasang hi chang dangerous sālāka. Chungna da nganākhuilaga, nganā theilaga, mina hāngkhaleoda chila theikahai ta, chila theikahai ta, hāngda khalei bichāla sāshaplaga, otsak eina akha makazang hiya. Suisuvā thuihaoda, ning hi mararvā thuihaoda, critical sāthuihaoda. Chieina na hi exercise sālu chi. Leikashiwui ot chi apāng khānglaga sālāklu. Leikashiwui tui chi matuilāklu. Pheokhamiwui ot chi sālāklu. Laga Varivarāwui tui chi zāmamanlaga zatlu. Ini khaniwui mirin hili thangthang Varivarāna inili chipamda khalei apam hiya, khamakhao makhalei apam maningkho. Nali Varivarāna khamakhao makhalei apam, khanganur makhalei apam, chili chipamra jiakha kazingramli khuivā thuihaoki kajina. China best na. Kha kazingramli makhuivālaga, okathuili chipamlaga, morei masālu kaji khikhala? Morei pam hili. Moreina pemkahai apam hili, moreiwui ning maphaninglu, mamatuilu kaji khikhala? Sāpairala, sāshaprala? Varivarāna kachangkhat nali tharmihairakha, nali Varivarāna sāngasakngai chiya, mei khamakhao apamna. Kha nawui ningli kathar ning chi Varivarāna sangmihaoda, tharkhangai chi leihaoda, na thang kachida ruvailu. Aja ishili sheba sākhami pāshina rālaga, Ojā, khuram vāki kajina da. Phone ngasumisa, pheimasā ngasumida ishi matitiwui phone kathā, pheimasā kathā chi khuisālaga ana tharchar ina ngasummihaira da. Achonthang kasangli khamakhao hi, akhamava ithumna iron sākhuilaga kasang atamliya, nathum phone no, pupuli zatlala mamakhaolāk chila thāda tharchingkho da ngahānpai sila. Maningmana, aya ngasumi kahaina, chiki kajila. Thāda tharshon kaji mangavāmana phayok. Upul makālāk chi, sikri makālāk chi, phone yorni chi, chikathā chi aman saklala longairasai chang. Akashida sabon neohailaga thāda mamakhaoluiki siren lada absorb sāhaosi leini chi. Aman saklala iya khuingaira kho. Chikathā mangavā sila. Da leipā khalei apam hili, khamakhao upul kashok apam hili, nana ning ngasarlāk eina, phayok ithum kashut karikrik, kashut karikrik sangrok chili ngathor. Aram atākha morthut eina leisā, morthut eina leisā. Ai, sārakhala, aramla sanglui jin da, makashut chi kathum thang makashut sāni chiya. Awui hi akhi machukhala da phap matāki. Kathāda kazik china zik, kazar china zarda leida khalei pāva, sāmathāda lei kajina. Okathui morei pamli Varivarana, na hili otram ngathāda pamlu da hānghailaga, chiwui lungli morei masālu jiwo. Saknaiye. Kha there is a provision. Nali bathroom haimida lei, tara haimida lei, sabon haimida lei. Da chi khi. Jiakha First John chapter 2 li zangda khalei chi. Inao morei masālu. Kha kachikathāna morei sāluiakha, avāvawui yāshongli nali ngatangmilaga, awui asheena khuimihailaga, nawui vang advocate sāda nganingmida khalei pā chili, vā, vā chilu, laga pheomi ngasaklu jida. Mapheomila thāda, mapheokhuila haishon yangra sikri hi, sikri kakāwui khangangla maleilui. Katharing kachotla maleiluimada. Kha sāmathāching kajibingva, katharawui sense khaleibing kateokha makhao haiakha maringphāluimada. Kha khamakhao chili sangpamshon kahai mibingva, khamakhao ning kharak malei. Tākam eina Vareshiwui mirinlila, nana seng ngasakphok hairakha, sāmathāki masāmathā, hāngphatki kaji mahāngphatkhui thurakha, ngathor ngakarthuilaga chang, He Varivara, iya khangachāna shanao kho, yaronnao kho. Aja ina kayāng shok khaleoda, ili kasui rāluira kho Varivara. Nana lumashanmida ning khangasar, ning chi sangmilaga, kasuili shapkhavai ngachonmilu da seihā sālaga haophoklu zimiksho chi. Laga zatlu. Zatlaga kasui rāra sākha, hi rāra kaja theiping kahaina da kasuilaga makongli zanglu jina. Ithum kaikhava kasuili mazangngaimana, kasuili kongli zangngailāk kaji, nganaingailāk kaji, yaronnao ngalānaova chi. Nali suida khalei mibing lemli zatngailāka. Nana shimli hanunglaga, Kasui chili yuikhuikha ngayā mapiranglaga, latluida, kazing mathangranglakha chang, phei pheokakhui thāda Varivara aja zimiksho hi iwui khangachānwui lungli ina mamatuiranva matuiluihaira de. Ngasotnaoli ning sāzangngasakla, ya Varivara pheomilu jilaga pilu kajina. Rivailaga kapi kathāna chi. O, chithāda tharkhui, tharkhui, tharkhuida zatta de. Aja ithumwui church li avā ngarā, ava ngarā kachungkha hi zingkum kathum mati, shikri kālaga mapheo katā thāda, manur katā thāda, zingkum kathum mangāli nganangkahaiwui kakhā chi makhaotot eina phungzatda lei de. Phanit phanao sālaga Varivarali masotmira jila, achākum zingkum kathumwui kakhā chi khuirālaga rāpam ngarumlaga nganao chao eina yanglaga yangkharinglākfu de. Marivai mamān kajila, Vareshi akha sāda ithum sāmathākhui mamānda kazatki kaji kho. Varivarana nali promised land ngasitkahai ram chili pamlu kajipa chi awui khangarān kho. Ithum lamhāngli kayung kayvāda mazatmara kho. Kasokhami mirin chi thangthang samphanglaga Varivarali masotmisa kaji ina hānglaga hili ngazanghaoke. Laa masāluimara chili, kupsanghaosa thākha. Ina seihā sākha ithum katonga ningkāsa. Varivara nawui leikashiwui sharukli ithum mi hiyākhali zangkhangasakwui vang nali ningshinai. Okathui morei pam kakhanang kachot ram hili okthuisai chilala, ithumna katang mavaila vāpanki kaji kazingramwui sharuk chi aja ithum avavali experience sākhangasak vang nali ningshinai. Nana ithumli raopamwui eina khuishokmilaga, nana okthui ngasakkhangai ram chiya ngashitkahaiya Canaan ram china. Ithumwui portion, ithumwui sharuk chili leida khaleina. Kha ithumli leishimilaga ngachonmikahai Varivara hili ngayur mamānlaga, lamhāng hili wuishong yāshong, distraction, ot eina mi eina kathei tharan, Varivarawui khangayur khami hiwui lungli ning malumrarla, hili ngacheelaga mangā vāra kaji mavākharar. Aja nawui lumashan khami chi mapung phālāk eina rāpaimilaga, nawui tui shākakhui hiwui alung chili, okathuili ithumwui yangkashiya chipi chiliya Jishuna maishi ngasakhaoda, maishikahai yangkashiyali khangasungna chi theilaga, ithumwui pangshap eina maningla, kha nawui pangshap ngachonkhami mangā chi eina ithumna mangā shongwui vāshapvai khangachonmilāklu. Naongarā avava hili nawui makāli nana haimilaga, nawui leikashiwui khayu chili nana zangngasakmilaga, nali yangtitlaga nawui kahāng nganāda kazatwui alungli khipālikha khipānakha mayansai ngasakmilu. Khipālikha ningai khamawui mirin chi maokthui ngasakmilu. Kha Proho Varivara, nawui lumashan khami chi shānkhui mamānlaga, khayākalāk eina nali masot khamiya naongarā avava ngasāngasakmilu. Manglāli nana ngatangkhami hi phaptālaga athumwui mirin kasak hila phaningkhuilaga, he Varivara, kashunna okthuida leilakha, athumwui atam shikachin, lam shikachin, athumwui khangashik khangasang katonga chili ning ngasalāk eina hi Varivarawui ningkachāngla kajipa chi rimeida ngahānlaga pheikar ngasakmilu. Nana sokhamiya naongarā avava hina nawui ming tekhamatei phongshok ngasakmilāklu. Athummangli machihomihaila, nawui ngayurmida khalei Manglā Kathara china athumli ngayurmida lei kaji athumlila conscious sāngasakmilu. Thangkachida Proho Varivara, athumna kasui chili ngatuklaga kazatwui alungli khayuiwui ringkaphā chi athumli experience sāngasakmilu. Ram hili leida khaleiya khanuithotbingwui kathānbingwui vang seihā sāda leiya Varivara. Athumli burden hi makhuishokmihaifulu. Leida khalei yaron ngalābing hili yanglaga, malung kharing eina leikashi eina ngakui theikhavai vang, katom theikhavai vang nana khangachonmilu. Ram hiwui pastor hili, church hi pastor li nana somilu. Nawui thangkhamei manglā chi sangmilaga, leikashi wuklung hina aphei ngaveng ngasakmilu, apāng ngaveng ngasakmilu, khamor ngaveng ngasakmilu. Kapi kapam, ngasām kakhui vātlāk sāi chilala, nawui otram khangatha̱wui vang eina kachot chili ringphā kashappa, chikathā yaokahom ngasāngasakmilu. Ali otsakrum deacon bing hi nana somilaga, deacon wui pamkhongli kapam mang maningla, athumwui mirin hila deacon akhana ringkhangayiya mirin chi ringshap khavai Manglā Katharana ngachonmilu. Ram hiwui society wui kathān kachivalila, kathānna akha sāda responsible kakhuiya Vareshi avāva sāda okthui ngasakmilu. Ramungabinglila nana somilu. Nawui thangkhamei chi ngarumsangmida, mashun bichar sākhamiwui lungli ram hi chingri eina okthuiranu. Nana mayāmida, kharing ram hili khare khanao leida thuimamān sālala, okthuida khalei thotwui mibing hiwui azam aram kharing kharak hi yangrālaga, khongnai khangateibingnala shukhui khangai, Proholi masotmi khangai kaji chi shokngasakmilu. Achumang maningla khanao vāshungda, Halang Baptist Church hi Varivarāwui mangāli maringlāk eina nganingchingranu. Church hiwui nawui sokhamiya instrument akha sāda, kharinga uru akha sāda, longchatlaga khongnaibinglila nawui leikashi china asā chingasakmilu. Nana ithum katongali phasā kaphā mida ningkhamathing khamiwui alung chili nana marāhokhuirangla khainda da ithum mathān thuthup nawui otram ngathuke. Okathui hili ithum samphanglui, samphanglui machi malapai. Kathangkha ithum katonga nawui ngalem chili, katang makhangvai apam chili, ithumli ngatangkhami Jishu Khristali ngayurlaga rāpamki kaji chiwui ringkaphā china aja okathuili ithumna phungda khalei ot hila ngaveng ngasakmilu. Ningshilāk haira kho. Camp hi nana mapung phālāk eina kupsang khangasakwui vang, ara apam hi chiholaga ithumna thuihai sāi chilala, khangachei makhaleiya Jishu Khristawui thāda lumashan khami, Avāva Varewui leishi khami, Manglā Kathara ngayur khami chi ithum avāvawui tungli leimichinglu da Jishu Khristawui ming singlaga seihā sāda kapona. Amen. Avā avābing, rāzanghaiya naoshinao kala khararnao san katongali mangphāmihaosa. Ara ishi campers bing, nathumwui points matheingai? Oh, matheingai kha mahāngmiluike. Atam maleithu kada, ithum hi mathālāk eina sāserere ya. Kachichāwui best chi milaga pamkhaine. Chieina ithumna game hili discipline akha lungli pamkahai chithāda, ithum shimli shokhai sālala ithum pamkhavai sāsa. Yang, chieina nathum katongkha mathālāk eina sāhaire, points chi 900 kaser kahai thāne, ya. Chieina ithum katongkha vang shi pāng kaphios. Ara khi leido? Family time, ya. Chieina ishi pung 9, pung 9 eina tangda pamhaosa yo. Laga kachikathāna one to one fellowship chi vāngaiye jiakha nawui house leader li aming mikahai sālu. Laga Sir Mayonmi, Sir Jimmy, laga Sir Ungmaling athumwuili vāpaira yang.